Dobry wieczór Państwu. Dziękuję za zaproszenie na tę uroczystość upamiętniającą bohaterstwo mieszkańców Paulinowa i Ratyńca. Milczenie pokryło warstwą zapomnienia tragedię tamtych dni. Po wielu latach panie Lucyna Maksimiak i Marianna Bakońska odważyły się w swoich wierszach po chrześcijańsku o tym szczerze opowiedzieć. Postanowiłem prawdzie zawartej w poezji obu pań dać głos w postaci piosenek do ich wierszy. Jestem zaszczycony, że mogę przed Państwem zaśpiewać kilka piosenek mówiących o dramacie ludzi w czasie okrutnej wojny i cierpieniu, poświęceniu dla bliźnich i głębokiej wierze, że zło trzeba dobrem zwyciężać w imię chrześcijańskiej miłości bliźniego. Gdy kromka chleba dana bliźniemu oznaczała śmierć, no to jest najwyższe poświęcenie człowieka dla człowieka. Tak malował Marc Chagall. Jest to piosenka o miasteczkach takich jak Sterdyń, Kosów, których po prostu już nie ma. Tych miasteczek nie ma już, okrył mnie pamięci guś. Te uliczki i się czapy kupców rój, płotek z kozą żywicielką, krawca szmula z brodą wielką, co jak nikt umiał szyć ślubny strój. Zakochane oczy śnią, otula się liliową mgłą, zapomniany świat i płynie, płynie w dal. Z koguci mi barani mówę, na białej chmurze ginie hen, tak jak malował pan Chagall. Już zmierzony ślubny strój, rudy krawcze atłas krój i odmierzaj łokciem śnieżno-biały piór. Gdy odmierzysz ślubną suknię, w miko srebro, srebro spuknie, a ty żyć będziesz ech, jak ten król. Zakochane oczy śnią, otula się liniową mgłą, zapomniany świat i płynie, płynie w dal. Z koguci mi barani mówę, na białej chmurze ginie hen, tak jak malował pan Chagall. Tych miasteczek nie ma, nie, ale krawcze oczy twe miał kolega, gdy pociągu zabrzmiał gwizd. Pozostały na peronie nasze zaciśnięte dłonie i ten szept, bywaj zdrów, napisz list. Zapłakane oczy śnią, otula się marcową mgłą, smutny pociąg i odpływa dal, hen, dal. O ciepłym, dobrym domu sen, w tunelu czarnym ginie hen. Nie tak malował pan Chagall. Łzy obeschły dawno już, ale nie pamięci kurz. Warto, żeby jakiś wiatr nareszcie zwiał. Warto pięścią w stół uderzyć, czarną prawdę tak odmierzyć, jak ten szmul, co na frak miarę brał. Potem niechaj skrzypki tną, zakochane oczy śnią i cymbał dźwięk nie płynie,
płynie w dal. Z tułaczem klawcem za pan brat, niech zawiruje w tańcu świat, tak jak malował pan Szagal. Potem niechaj skrzypki tną, zakochane oczy śnią, tak jak malował pan Szagal. Napisała wiersz Jaskółka. Posłuchajcie państwo. Bez jednego drzewa las lasem zostanie, bez jednej jaskółki i wiosna zakwita. Kiedy przyjdzie i na mnie ze światem rozstanie, przepłynę na wskroś tęczę i lepsze powitam. Dni utkane, już się nie cieszę, nie zaśpiewam wam pieśni, zamilknę na wieki. Gęsta mgła mnie otuli, za światy pośpieszę, gorzkie łzy powstrzymają piekące powieki. Gdy podejdę do cieni, które wyjdą po mnie, z głuchą pieśnią na ustach i melodią smutną, wielki ciężar spraw marnych pod mukę pokornie i dopełnię sens życia modlitwą pokutną. Idąc cieniem pomiędzy moimi cieniami, nie powrócę do czasu, który mi przeminął. Tylko nie płacz ty po mnie drżącymi wargami, kiedy przyjdzie wspomnienie przed szarą godziną. Wszelkie życia pogodne i smutne przechodzą, koropodem odejdą w niebyt ostateczny. Jedno życie i tysiąc, śmierć ciała odchodząc, boskie oczy wpatrzone ujrzą obraz wieczny. Anioł mój, opiekun, da mi swoje skrzydła i pod tęczą jaskółcze gniazdo nam uwije. Cały bieg potrwa chwilę i czasu wędzidłem. Schwycisz miłą jaskółkę, która w niebie żyje. Wiersz, który przysłał mi Mieczysław,
wiersz pani Lucyny Maksimiak, Rapsod Poległym, pani Joanna przedstawiała państwu na rzutniku. Wiersz ten oddaje w sposób poetycki tragedię Paulinowa. Opracowałem ten wiersz muzycznie. Posłuchajcie państwo, bo myślę, że po prostu oddaje w pełni tragedię tych zdarzeń. Serce bić przestało, padliście na ziemię pod laską ukochaną. Rzęsiście krwią najbliższych zbryzganą. Rzęsiście krwią najbliższych zbryzganą. Pan Jezus nauczał, jak postępować trzeba. Spragnionemu dać wody, głodnemu kromkę chleba. Podróżnych w dom przyjąć, zsiębniętych by się ogrzali. Za wierność tej nauce, dlatego was rozstrzelali. Za wierność tej nauce, dlatego was rozstrzelali. Dziś stojąc pod kapliczką, modły do Boga wznosimy, ale że wróg mordował, tego nie zapomnimy. Choć pamiętamy to jeszcze i modląc się powtarzamy. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Pamięci nie wymarzemy, co wam uczynił wróg, a żyć tak przyrzekamy, jak nas nauczył Bóg. Krzywdę cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, być wiernym Bogu ojczyźnie, tak mamy postępować. Być wiernym Bogu ojczyźnie, tak mamy postępować. Patrzycie na nas ze światów, stojąc przy tronie Boga. Chcemy żyć wzorem waszym, bo to najlepsza droga. Idąc tą drogą, nikt nie zbłądzi, jakbyście nie zbłądzili. Karę poniosą oprawcy, co życie wam skrócili. Karę poniosą oprawcy, co życie wam skrócili. Dziś przepraszamy was za to, że trzeba było tylu lat, by wrócić do was pamięcią, do tego, co zrobił kat. Padliście za kromkę chleba, daną bliźniemu w potrzebie. Za to was Bóg wynagrodzi wieczną radością w niebie. Za to was Bóg wynagrodzi wieczną radością. Modlitwa o wschodzie słońca. Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą twoją się gorzę. Lecz broń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści, strzeż mnie, Boże. Bo Ty jesteś.
jesteś niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. Drugi z wierszy, który przysłał, nie wiem, czy Sław, to był wiersz, pamięć, pamięci pomordowanych pani Marianny Bakąskiej. Krwią zapisana zbrodnia, którą znamy, co tutaj się wydarzyło. Dziś tu kapliczkę w ofierze stawiamy, by pamięć o nich w nas żyła. Cisza wokoło i nagle krzyki ze snu mieszkańców wyrwały, gdy wczesnym rankiem grupy okupanta bezbronnych ludzi zaatakowały. Ludzie w popłochu z domów uciekają, w pobliskim lesie schronienia szukają, lecz ich dosięgła pędząca kula. Tu ich przyjęła ziemia batula. Zbrodnicza ręka na spust nacisnęła i z paru kroków salwę oddali. Nie jedna z ofiar nawet nie jęknęła. 11 osób zamordowali. Jednych zabili w mieszkaniu, innych przed domu wywlekli. Szczęśliwi, którzy żyją do dzisiaj, którzy przed nimi uciekli. Dziś z nas nie jeden zapyta czemu, przecież się tego nie spodziewali. Za kromkę chleba daną bliźniemu, bo wie, że życie swoje oddali. Przyjm do królestwa tamte ofiary, o to cię dzisiaj prosimy. I za ich duszę przed tron twój, Panie, modlitwę swoją zanosimy. Gdyby modlitwa budziła zmarłych, a łzy burzyły śmierci wrota, one by was zmogiły, wydarły, byście dalej snuli nic swego żywota. I kto popatrzy na ten znak wiary, niech prześle do Boga westchnienie za te pomordowane tutaj ofiary. Daj Boże wieczne odpocznienie. Wojna. Ludzie chcą wrócić do normalności. Prawo i pięść. Ze świata czterech stron, z jarzębi nowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i prąd, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały łuk, wstaje dzień. Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi znowu urodzi nam zboża łan, złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach
i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam, może już za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś, za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt. Chleby upieką się w piecach nam i spójrz tam, gdzie tylko był dym. Kwiatem zabliźni się wojny ślad, barwą róż. Dzieci urodzą się nowe nam i spójrz, będą śmiać się, że my znów wspominamy ten podły czas, porę burz. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, stanie świt. Zamieściłem w dzisiejszym programie piosenkę do wiersza profesora Kobryńczuka, który też był ofiarą represji stalinowskich. 5 lat w więzieniu przesiedział za przynależność do Armii Krajowej. Jest to wiersz optymistyczny. On mówi o miłości, ponieważ ludzie po wojnie chcieli wrócić do normalności. Ten wiersz mówi o miłości profesora do jego żony. Na życia mego zboczu. Na życia mego zboczu z gruszy chłopięcych tęskno, dla duszy i dla oczu rodziłaś się jak piękno. Niech lina twoim ciałem Bóg duszę tchnął w powietrze. Wśród ludzi cię szukałem, znalazłem ciebie w wietrze. Pamiętam krew na głogach, roztartą rozpacz w pieśniach. Pamiętam, moja droga, jakim cię ucieleśniał. Dałem ci głos sierżyka ze świtu dwie źrenice i serce słonecznika i moje tajemnice. Dał ci posag, nazwisko oraz imię, lecz przyszłaś do mnie bosa i chciałaś zostać przy mnie. Pół ziemska, pół niebieska, dla gorącego czoła, tyś dla mnie Boża kreska i pióro archanioła. Bagaż.
wspomnianej przeze mnie wcześniej pani Bożeny Węgrzynek. Wszyscy niosą ten bagaż w życiu, rzeźny czy cięższy, ale wszyscy po prostu go niesiemy. I o tym jest ta piosenka. Już mi czasu nie starczy, by szczęścia poszukać w jawach znak splątanych, w nocach nieprzespanych, by u kresu drogi dzieciństwa nie zbrukać, lecz pamięci utulić w modlitwach szeptanych. By u kresu drogi dzieciństwa nie zbrukać, lecz pamięci utulić w modlitwach szeptanych. Starczy, bym znalazł w sobie szczęścia czułe małe, bo dziecię bez grzechu nie zabiję miłości, nie pochowam w grobie, nie rzuci mnie pamięć wśród świata pośpiechu. Nie zabiję miłości, nie pochowam w grobie, nie rzuci mnie pamięć wśród świata pośpiechu. Jedna krótka chwila rozjaśnia spojrzenie lub niweczy wszystko, co było tu dane. Jedna krótka chwila, co spala marzenie i w popiół obróci serca bliźniąc ranę. Jedna krótka chwila, co spala marzenie i w popiół obróci serca bliźniąc ranę. Choć mi czasu tak mało, to księgę dopiszę, szary kurz ją pokryje swą materią lekką, a marzenia zabiorę z sobą wielką ciszę i jak bagaż poniosę w podróż ostateczną. A marzenia zabiorę z sobą wielką ciszę i jak bagaż poniosę w podróż ostateczną. Ostatnia piosenka, proszę Państwa, po prostu niesie ona przesłanie i daje wybór człowiekowi. Albo ma żyć na tym świecie, zachowywać się przyzwoicie jak człowiek, albo jak śmierć potężna jest miłość. Tak? Jej rzeki.
potężna jest miłość, a zazdrość jej nie przejednana jak Szeol. Żar jej to żar ognia, płomień pański. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią, nie zatopią jej rzeki. Dziękuję bardzo.